wodi wikaji bunge tumurekere bunge lya Yabomachoge borabu inse ya engineer Barongo ni gobono atebire na bwatemero bari boigo eiseine ane konyara kone kiamenye bense mu konyara bare estima gukona litukolia lero magayo gokorogo cia setare yo nigate ya urana chiko bwatera na konyara kone kinangusirare amangana ngide chiseme na boigo na chiko sira basaya se bunge yaye anasobo kodire bwaya seka kimiake 5 agandrete kurobo kodire unumurikito Josephat ya misi agotomanya abuna enchira eye moyo kwena na obokonyi gokia asabana bali banyarako bagoswa University kurwase constituency ya Yabomachoge mborabu bono nigo abisi yo mochumbe we constituency Nolfason Barongo yanyareko bage gocha kumuroberio bokwenekia buna yanyareko bage koena na amarube na boigo amagania kati ya abachikiare pin gocha asebalia barachiko bagoswa as University ande mbuyamona asibabere Places University mbalimbali masekenya ya Itengima ndagete wate banga umuchumbe na wate konsani enene asaba wanafunzi abaiga na bo muchumbe on behalf atebirenga asaba wanafunzi bali bakora form 4 bakonyera chikireti kiri chingiye ba qualify kwenda university kwachakira litukulia ijuma bana bomogo chicha asi office yetu constituency office elinde umuchumbe na bwate eplan erengia ofisi ndobwate chi computer chirororo igasi yabo chikokora na singinjo yo kuinua abanafunzi abaiga asensemo nabo tokokora online applications asensemo ya help wanafunzi banyore chisu gago kwana kurwa asechi apisi chaye omo constituency manager we constituency yo Crisantos Nyachani nigo boiga tabire buna omo chumbe Nolfason Barongo niganyare ko bakwenekia buno nyare ko bakwena na obokonyi gochia sabasa ime constituency yo gati yabo kwenekia buna nyare ko boigo chaka omuroberio bokolikia abasae elinde ko barigeria emerebo asechinsemo ndogwate database kwirende ndogwate job seeking bureau as office ya constituency iyo muchumbe aro chingambu yabasayango cyane kabale bako haso kuri kigasi so ekero gwa chira as office yiga ndogwate chi computer chinateba abo chicha waikaransa ndogwate computer expert ororo kuganyete erinda gokonye ndogwate koroseri database whereby nabo job seek online kerwa job seekly na bokogenda elinde ororenga wakonye kire sofa igoro yomurobiri bwo kubeka chinguru cyomurero ase constituency yo nigo Crisantos boiga tabire buna bisiye yo mweshimiwa niwe yatakire emerobiri kweneke buna yamanyire ase chi transform machinyali toko bachigo sareka na boigo gochaka omurobiri bwo koleta chinya elyo kweneke buna oborabu bwanere ko bokorekana ase constituency yo umweshimiwa ito nabwata na plan chile chingia sensemo yestima chistima njiro na sweta ofisi anyogata chisari kete chile chinyenge ndobate estima kuruma genje ward yalenge ase tokorokario gachi estima ya sarikete for 4 years lakini kila sweta ofisi tawanye fuatiliete kawari blessed alafu na ndichi project njiro rocha bikete cha last mile kero mheshimiwa so ofisi ofisi cha Kenya Power ofisi cha Rerek otano kufuatilia arolenga chi project ichiga chirichi chiroro chiri ni president kire okoro nechinde chiri chia kwa mirete njira sengeje follow up chat tange ko bamend properly I think bigo boigo anyare ko baga kuboria anene abasa ime constituency ya Yabomachoge borabu wanyare ko bakweri kene byombe elyo kwenekia buna banyare ko bagusirwa kurwa ase abisegyo ya omweshimiwa we constituency yo Nolfason Barongo ndagete benga gocha sabasa baitu umweshimiwa nari tayari ku support ebyombe byabasa babwata those youths that are in groups nechi group chiri tayari kugenderera so ndagete bwanikale byabasa baitu being in groups nyora chi certificate and nyora kende bekaka ganja siringi beri satoiga abakonyara ngatugendera iri ne bijana kwa ripoti kitaseni Kiandizi TV kurumocho Kenya nyo kutoka ime constituency ya Yabomachoge borabu ime county ya Kisii Elitara na Josephat amese